Pernah nggak kucing kamu muntah kayak gini? Waktu diperhatiin ternyata ada bulunya. Tenang aja, istilah ini namanya hairball ya, atau muntah bulu, dan sering terjadi sama kucing. Hairball terbentuk karena bulu suka ketelan sama mereka saat grooming badannya. Yang nggak wajar itu kalau bulunya udah numpuk di perut, tapi kucing nggak bisa keluarin. Itu bisa bikin masalah pencernaan yang serius. Makanya dari sekarang rutinin setiap seminggu sekali pakai hairball relief dari Puainta yang bisa bantu keluarin tumpukan bulu di perut kucing dengan cara muntah atau keluar lewat pup. Langsung aja cek produknya di keranjang kuning bawah ya.